Og áfram höldum við föstudagsþáttinn á N4 og nú hann kominn til mín Örlygur Hnefill Örlygsson, hótelstjóri á Húsavík. Jæja, ding dong, velkomin. Heldur betur. Hvað segirðu gott? Ég segi alveg rosalega gott. Hvernig þetta sumar búið að vera hjá þér? Sko, ég búinn að vera að taka móti ferðafólki núna í 14 ár, sem er alveg ótrúlegt og ég var nú að hugsa það í sumar, sko, að þetta er búið að vera skemmtilegast sumar hingað til. Er það virkilega? Og það er út af því að það er alltaf rosalega gaman að taka móti okkar erlenda ferðafólki. Já. En Íslendingarnir sem eru að ferðast núna, þeir eru að ferðast á allt öðrum svona takti, þeir eru að fara hægar yfir og þeir eru ekki að flýta sér að sjá all fjöll og alla fossa, þeir eru bara að koma til að njóta mannlífsins. Það er líf allan daginn í bænum hjá okkur og auðvitað tjekka er sent út og sofa lengur heldur en ferðaverðir, þannig að það er strembi í þrifunum, sko, það er tjekka út sent og nýir koma snemma, en þetta er búið að vera svo gaman og það er svo mikið gleði í öllum og fólk er að upplifa landið sitt einhvern veginn alveg upp á nýtt. Það er kannski líka þetta sem að fólk hefur verið bara einhvern veginn að ferðast utanlands og nú eru við að endur uppgöta Ísland sem er frábært. Sko, ferðafólki sem við erum búin að fá í sumar, þetta er augljóslega fólk sem er vant að ferðast. Við finnum það alveg, sko. Ég hugsa að sko, þeir Íslendingar sem við verið að fá undanfarna ár sé kannski frekar fólk sem er síðar að ferðast til útlanda, en nú erum við að finna fólk sem er að sko, koma og bara er vant ferðafólk. Veit hvað það vill. Já, gerir vel við sig. Verðin eins og í gistingu eru lægri en fólk er að kaupa meiri þjónustur og meiri mat og meiri drykk og sitja lengur og skemmta sér betur. Heyrðu, og þið náttúrulega eru svo snöggir að hugsa þarna á Húsavík. Eurovision var frumsýnd hvað í vor? Já, hún kom núna í lok júní. Og við settum allt á fullt. Skynjiði bara strax að þarna var eitthvað til að vinna með? Gera eitthvað með þetta, sko. Af því að Húsavík fær að koma svo fallega í gegn í myndinni og nýtur sín vel. Og við fundum það bara strax daginn og þessa helgi eftir að myndinni frumsýnd að sko leitar, við sjáum það alltaf heimastíðinum hjá okkur, það er mikið verið að leita að Húsavík. Við skynjum að þetta myndi vera eitthvað, sko. Og þið opnuðu bara barinn Jæja Ding Dong, daginn eftir, eða? Nei, þetta var 2 vikur sem við tókum okkur að græða þetta. En þetta er útibar. Þetta er útibar við hótelið sem við rekum. Við smíðum bara nýtt svæði þarna við hliðina á hótelinu, bara Jæja Ding Dong barinn. Og af því að barinn í myndinni er ekki tilbúningur, hann er ekki til í alvörunni. Voru að eldast svolítið við lúkið þar? Nei, við vorum bara að leyfa okkur að vera svolítið frjáls í fasi, sko. Og þetta virkar vel og fólk kemur og situr í sólinni. Við ætlum reynda bara að hafa opið þegar það væri gott veður. En fólk lemur alltaf öll inn á okkur þó að það sé helli dempa, það vil eitthvað fara Jæja Ding Dong. Skal fara Jæja Ding Dong barinn. Og það er með svona pínulítið skilti á kælinum sem er þarna úti og þetta er bara blað sem við prentuðum í A3 á sko ljósmyndaprentara. Nafnið á barnum, heftað á og þetta er sko meira mynda heldur en skiltið þarna steinn upp á essinni, sko. Það er fólk kemur sko stundum eru raðir, fólk er bara til að fara til að mynda sig við þetta einu pínulítið skilti, sko. Þannig að þetta nafn er alveg að gera sig, sko. Magna, var ekki kapphlaup opnunan bar? Þið voru bara fyrstir eða hvað? Veistu ekki um neina aðra sem voru að spá í þetta? Nei. En við drifum í svo gerðum þetta. Já, og ekki nóg með það. Ég sá að þú varst líka búin að útbúa svona lítinn álfa. Já, það er semst í myndinni þá er svona lítið álfahús sem spilar töluverðarrullu. Og það er tvennt sem að fólk fór að spyrja þegar við opnaðum barinn. Það er náttúrulega koma barinn og spurði þetta lag, sko, bara okkur að spila Jæja Ding Dong. Og við spilum það svona 20-30 sinnum á dag og erum ekki orðin leið á því. Þetta vinnur á eftir sem maður heyrði oftar. En ég tala fyrir mig hér, sko. Hitt var það að fólk spurði, sko, hvar er álfahúsið? Og staðreyndin var alveg svo að þetta álfahús er nú bara props og var tekið í Skotlandi. Það er senur. Og við sáum það að það væri mikil eftirspurn eftir þessu og við tókum alla rammana þar sem húsið kemur fyrir í myndinu og letum gera svona teikningu eftir því. Og svo bara byrjaði að smíða og þetta var rúm vika sem við vorum að smíða allan daginn. Og þetta var klart. Og það komið upp núna. Hvar er það? Nálægt barnum? Það er bara rétt hjá barnum. Þetta er svo mikil snill. En hins vegar, sko, ég veit að það er stefna sem á Húsavík að gera meira úr þessu, náttúrulega álfatrú er svo rík hér í þjóðfélaginu og bara það er stefna að gera sem meira með þetta í framhaldinu og reyna að nálgast þetta náttúrulega bara af mikilli virðingu og það var það sem við vildum gera líka með þessu. Ég trúði nú ekki á álfa þegar ég byrjaði að smíða og við vorum 2 í þessu, ég og Stefán Jónasson og Héðinsaða.
En svo nostruðum við þetta hús þarna í heila viku og eftir því sem ég var meira að dunda við þetta þá náttúrulega fór maður að hugsa meira þetta og svo var ég komin inn á bókasafn á Húsavík að lesa bækur álfatrú og ég útilokka ekki neitt núna. Þú útilokar ekki neitt núna? En við allavega gerðum þetta með þeirri virðingu að ef einhver vill vera þarna þá var þeir velkomnir. Ég hjó eftir því í myndinni, sko, mér finnst það svo skemmtilegt, það svona bæði og, það verið að svona slá í og úr með það, við trúum ekkert á álfa, víst trúum, þetta náttúrulega bara, það gengur ekki sama yfir alla endilega, en það svona. En ég talaði við góða vinkonu minni sem sjáandi og hún sagði mér það að ég spurði hana hvort að þetta eitthvað móðgað það samfélagi, en hún sagði að það verði ekki. Álfarnir verður stútfullir af húmor, þannig það lærði ég, sko. Svo sagði hann passaði þið á hverju þú óskar þig frá álfurnum, sko. Eins og kom fram í myndinu ekki líka. Þetta magna, þú ert náttúrulega líka með könnunasafni, það ennþá opið? Já, við höfum nú verið mjög lítið opin í sumar. Það var nú þannig í okkar ferðarþjónustu við reiknuðum ekki með neinu. Við vorum meira búin að afskrifa þetta ár 2020 eins og að lagði sig. En svona þegar við fórum að finna stemminguna þá náttúrulega gáum við mikið í, en við erum búin að vera fámönnuð í sumar, þannig að við tókum það ákvörðun að láta hótelið og stemmingunni þar ganga fyrir. Við höfum bara opnað svona þegar fólk býður eða hópar eða einstaklega býðja sko, safnið. En vonum nú að við fáum eðlilegt sumar á næsta ári og þá verður þetta allt í svona hefðbundum skorðum. En svo erum við að skoða núna tækifæri til að stofna annað safn og það í tengslu við Eurovision einmitt að vinna með þessa flottu tengingu. Það hvergi til í heiminum, eitthvað Eurovision safn. Það hefur verið sko sett upp í tvígang tímabundin sýning, en við settum okkur bara beint í samband við EBU sem samtök evrópskra sjónvarpsstöðva. Þau eiga keppnina og eiga þetta nafn og það auðvitað vörumerki þannig að við gerum þetta ekki án þeirra samráðs. Og það bara kom strax jákvætt svar frá þeim að þau vilja vinna með okkur. Þetta er bara svona samningamál núna hvernig við lendum því. En þau skynjuðu það á skrifstofunni hjá EBU að Eurovision vörumerkið fekk mikið flug eftir þessa mynd af því að þó að Eurovision sé svona þekkt í Evrópu eins og hún þá náttúrulega er kannski keppnin minna þekkt í mörgum heimshlutum og myndin að opna svona fyrir marga aðra og þetta er heillandi heimur, þetta er svo skemmtilegt. Og hvar ætti þetta safn svo sem annars staðar að vera en að Húsavík? Já, ég segja það með þér, sko. Þannig að svona nýr heimabær Eurovision-keppninnar. En sérðu fyrir þér eitthvað húsnæði eða þurfum við bara að byggja nýtt? Já, við erum með húsnæði undir þetta og erum núna bara vinn í fjáraflinu þetta fyrir þetta verkefni. Þetta kostar töluvert að gera þetta, en við erum brött og við ætlum að halda áfram. Þetta er magna. Nýta öll tækifæri bara. Og þetta sumar hefur komið þér óvart, það er bara meira að gera en þú átti von á og langar vaktir og mikið stuð. Já, og bara þessi gleði. Það var fjölskylda sem gisti hjá okkur á Cape Hotel í einar 4 nætur og það var lítil stelpa sem og þau voru þarna, sátu ofta þarna fyrir utan hjá okkur á kvöldin og hún sá mig alltaf í morgunmatnum eldsam á mótnana og svo voru þau sent á kvöldin kannski að koma heim og til þessu fyrir utan og þá var ég þarna úti og hún sagði við mig, þú ert alltaf hérna? Og ég sagði, já, það er sannlega svolítið til í því. Og svo sagði hann, finnst þér þetta gaman? Og það var svo gott að hún skyldi spyrja þessu, bara spyrja alltaf þessara einlægu spurningar sko. Og ég áttaði mig á því þá þetta að já, mér finnst það gaman og þetta er búið að vera svo skemmtilegt sumar, það er allir brosandi og ef það væri ekki gaman þá væri maður orðinn þreyttur sko. Já, þá væri maður kannski ís. En þessar löngu vaktir eru þessi virði og það eru skemmtilega af því að það eru allir svo glaðir. Dýrmæt spurning fyrir að fá að svara. En meðan hann Jæja Ding Dong bar, af því að þú ætlaði bara að hafa hann opinn í góða verinu. Ætlaði að byggja eitthvað yfir, ætlaði að hafa opið í vetur, ætlaði að byggja þessi snjóhúsa bara? Það er reyndar góð hugmynd, en aldrei að vita, en við ætlum okkur að koma okkur upp bara í húsi þar sem við erum að fara að setja þetta, safna þessi sýningu, að hluti af því verður, hann er framar við það hús og hluti af því rými verður, fremsta rými verður svona inn í kaffihús og svo sýningin innan við það. Þetta er bara nánast klárt. Já, við ætlum að fara all in í Eurovision í vetur og erum spennt. Eurovision-keppnin er svo fallega því þarna alltaf verið að fagna fjölbreytileikanum í allri sinni mynd og Húsavík hefur orðið fyrir áföllum og fengið á sig neikvæða mynd en mér finnst bara að það er bráðin svo mikill viðsnúningur í þessu samfélagi og ég held að við höfum bara að taka þetta tækifæri alveg og bara taka það inn í hjartað okkur. Þetta er einstakt tækifæri fyrir okkur. Þetta er alveg magna. Takk fyrir að koma í þáttinn og segja okkur frá öllu sem er að gerast hjá þér og öðrum á Húsavík og gangi ykkur svakalega vel. Takk fyrir það.